Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Kamene muda muika mu office kuti akutumikireni. Ndayima masopano lero kuti nkupatseni ripoti la zimene takhala tili kuchita pofuna kuyankhapo pa zinthu zitatu zikulu zokhoma zimene takumana nazo ngakhale zimene tili kukumana nazo nthawi imodzi. Choyamba ndipo nchokhoma chachikulu kwambiri nchakuti njala ili ponseponse. Monga inu mudziwa, miyezi 8 yapitayo m'masiku atatu ndalankhula ku dziko lino la Malawi kulengeza ku dziko lonse lapansi kuti anthu ife tagwidwa maboma 23 pa maboma 28 vula sidagwe bwino, dzuwa lakula kuli chilala ndipo chakudya chaonongeka chifukwa m'minda zinthu zangopserera kotero kuti anthu zikwizikwi alibe chakudya dziko lonse. Ndakuzaninso kuti maboma 23 ameneyo kumene chakudya chaonongekeratu chifukwa cha chilala chimenechi ndi Nsanje, Chakwera, Blantyre, Thyolo, Mulanje, Palombe, Chiradzulu, Mwanza, Neno, Zomba, Machinga, Mangochi, Balaka, Lilongwe, Mchinji, Cheu, Salima, Dowa, Dedza, Chisi, Kasungu, Kotakota ndi Kalonga. Kwanena kuti mwachidule dziko lonse la Malawi chifukwa amene ndachutchula ndi Lumphi ndi Chitipa ndi Chisumbu cha Likoma kumpoto. Koma ponena za chiwerengero ndakuwuzani kuti mahekta oposa 749,000 achimanga ndi amene waonongeka, kunena kuti 44 pa 100 iliyonse ya chimanga chimene tikadakolola chaonongeka ndi ngozi yoopsa imeneyi. Ndipo Malawi ali pa chiopsezo chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiretu kalikonse ndipo afuna thandizo, padali anthu kwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya mbira Okutobala mpaka na mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 billion kwacha zimene sizilinso mbudget yayi, koma kuti anthu akhale nchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. Ndiye ntazindikira kuti tili miyezi 6 chabe yoti tiyese kupeza ndalama za mtundu meneyo nkupeza chakudya chofunikira kuti tiyankhe vuto limeneli. Ndawuza amaofesi yanga kuti akhale ndi plani yabwinobwino yofotokoza kuti kodi ngozi ya El Niño uyankha kwake titani, popempha thandizo kwa azathu amene amatithandiza ntchito yachitukuko kwathu kuno, amene sowena ali muno koma sowena amene ali kunja, ndi kuti tikhoza kukhala ni yankho pa nthawi imene tasauka motere. Ndiye ngakhale kuti ndimadziwa kuti nthawi zambiri ena mdziko muno amangofuna kupeza zifukwa kapenanso mwina kungolowetsapo ndale akaona ine ndayenda. Napita maiko 9 miyezi imeneyi
chifukwa wena amangoti angononga ndalama, maulendo achabechabe komanso wosathandiza. Koma ndimadziwabe kuti kukupeza zifukwa ngati mtsogoleri nchimodzi mwa chimene umalipira ngati dipo kapena ngati ndalama yolipirira, chifukwa ntchitoyi sikhala yachabechabe yosakhala nzokhoma zake. Koma ndaona kuti anthu okwana 5.7 million afe ndi njala sizoona. Ndiye ndifuna nithokoze azathu amene timagwira nawo ntchito ya chitukuko chifukwa choyankhapo nkutipatsa thandizo. Popanda iwowa ayi ndithu tinene moona mtima, dziko lino panopa bwezi lili pa mavuto opsa koposa ni njala yadzaoneni kusiyana ndi mmene zilili pali pano. Ndiye ndifuna ndithokoza World Bank amene adatipatsa ndalama zokwana $92.6 tere ku zikomo World Bank. Komanso $23 million inabwera kutithandiza kuchokera ku African Development Bank, niperekanso zikomo ku ADB. Komanso $18.2 million izi zidabwera kutithandiza kuchokera kwa Africa Risk Capacity Limited, chifukwa amaona kuti ngati mwavutika tikuthandizeni chifukwa mudayikapo kale kanthu kuti tikavutika mdzatithandize. Ndiye ndinenenso zikomo kwa ameneyo. Komanso $1.9 million zimene zidabwera kuchokera ku dziko la Japan kupyolera mu World Food Program, ndi kutinso zikomo azathu aku Japan. 19,200 metric tons ya chimanga zinachoka ku Ukraine kupyolera mu bungwe la World Food Program, zikomo a Ukraine. $64,650 kupereka katundu osiyanasiyana wa thandizo kuchokera ku China, zikomo kwambiri. 1,000 metric tons mpunga kuchokera ku India, ndikutinso zikomo. Ngakhale konkuno ku Malawi ena inu mwakhala muli kupereka mathandizo osiyanasiyana ngakhalenso ndalama kumene. Zina mwapereka ku Dodma, zina ku NFRA, National Food Reserve Agency, wena kungogawa paokha ndikuti zikomo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Marichi chaka chamawa. Nkadakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili kuti zikwanira, koma pa 347 billion kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya 89 billion kwacha tikadalibe. Ndiye ndithandizo limene talandirali takhala tili kupereka chakudya kwina ndalama maboma wonse amene akhudzidwa awa, kumapereka kubanja lilonse mwina thumba la 50 kg la chimanga kapena 70,000 kwacha kuti mwina akadzionere chakudya pa msika. Koma angakhale ndalama kapena chakudya pa pologalamu imeneyi imene boma likuchita, komanso a World Food Program
ndi zimene akuchita tikungotha kukwanitsa kufikira anthu 4.5 million. Ndiye kuti 1.1 tikhoza kuti mabanja 1.1 million. Koma zikutanthauzabe kuti anthu okwana 1.2 million amene akhudzidwa mpaka pano akungodikira kuti mwina thandizo litipeza kanthawi kena. Ndiye mpofunika kuti tipitilirebe kufunafuna thandizo lonjezera kuonetsetsa kuti chakudya chifikire aliyense amene akusowa thandizo. Koma chakudya chonso tipereke mpaka na mwezi wa Marichi chaka chamawa. Miyezi iwiri yapitayi nakhala ndili kuyenda kuona ma district ena ndi ena kumene mavuto agwera makamaka kumwera ndi pano pa chigawo chapakati. Mulungu ukubwerawo ndifuna ndipite chigawo chakumpoto, chifukwa nufuna kuti ino amene izi zakukhudzeni kwenikweni mumvere pakamwa pangapa nukuwuzani kuti msataye chikhulupiriro, musataye chiyembekezo, chifukwa thandizo likubwerabe. Nthawi imeneyi ndakhala ndikukambira naso misonkhano limene ndi vuto actually la akuluakulu komweko and signal yathawa komweko. Ndiye mukapanga check pa zodiac, mukapanga check pa yawo, still ndi technical problem imene zakanika basa papa ndi moti yadolidwa. I don't know, ndikuti akapitilizaso tikupasiraninso koma tikupasani ka imene Share Malawian cameras. Right.